See on näitus nimega Ringvaade, mis siis nagu koosneb põhimõtteliselt kolmest osast, et on minu vanem üks seeria igapäevased peegeldused, millest on siis nii-öelda nüüd 10 aastat mööda saanud, kui ta viimati Tartus oli üleval. Ja siis on minu uus joonistuste sari Aviva. Ja siis on ka veel nii-öelda mõned skulptuurid ja üks niisugune kolmemõõtmeline foto. Võt, jah, ega see vist on juba nii-öelda mingil määral juba mäletan, et nagu lapses saadik, et eks kogu aeg ju lastele meeldib kogu aeg kõike järgi ja maha joonistada ja ega mul vist tuli juba tolla natukene paremini välja kui teistel ja ehkki ma muidugi vahepealset aastat sellega väga ei tegelenud, kui ma nii-öelda kunstikoolis skulptuuri õppisin, et aga siis mingi hetk ma hakkasin jälle kuidagi, hakkas huvi pakkuma see fotorealism ja hüperrealism ja siis ma alguses kasutasin nii-öelda teiste mingid fotosid ja siis sain aru, et noh, oleks ikkagi mingid oma ideid vaja teha, aga ei ole häid nii-öelda pilte. Ja siis tänu sellele hakkasin ma nagu ka jälle fotograafiaga tegelema ja nii, et nagu üks asi vist teiseni ja nii ta kuidagi on läinud. Mulle kuidagi alati niisugused realistlikud asjad on meeldinud ja noh, või mulle meeldib ka isegi siis, kui on nagu mingi abstraktne kunst, aga seal peab vähemalt mingi osa võiks olla sellist natukene realistliku või reaalsust nagu see. No see sõltubki ikkagi muidugi sellest, et kui palju detaili seal on ja kui tihedalt on täis, et siin noh, need kõik on chill ja kõik on lihtsalt chill, et noh, need on kindlasti kõige mahukamad tööd. Et ja noh, seda hästi tihti nagu küsitakse ja noh, ega tavaliselt ju nagu nii-öelda aega ei võta, aga nende mõned puhul ma proovisingi nii-öelda mingit tunde kirja panna, siis nende puhul ikkagi hakkas sinna 300 tunnile ühe töö aeg minema. Et, noh, kindlasti mingid on nagu mõningatega läheb kiiremini, aga eks nad ikka päris hulga võtavad aega. Tavast, jah, kui ma ütleme mingi kaks, maksimum 3 tundi teen, et siis ma rohkem küll ei suuda. Et, noh, esiteks, noh, ära väsid ja siis kui ei tunne ennast elam nagu mõnu ka, siis ma ei vitsi teha ja siis teedki nagu mingid muid asju, et sellepärast mul meeldibki noh, vahepeal pildisten ja vahepeal joonisten ja vahepeal teen mingid muid asju, et ega ta on jah, selles mõttes ikkagi üsna aeganõudev ja seda ei ole jah, et ma nüüd teen mingi 8 tundi päevas, et seda ma ei suuda sellega. Ja.